أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца гьаб рахӀимагьуллагь Къумар МухӀаммад-хӀажиясул гьанже хвел-хобалъул хӀакъалъулъ бицунеб жоялъул чи вукъиялде, хварав чи вукъиялде бакӀалда тун букӀана, иншаллагь, жакъа нилъ бицин гьабила, кин шаргӀалда рекъон нилъеца чи вукъизе кколел, ракьулъ лъезе кколевали. Ункъабилеб хварав чиясе гьабизе тӀадаб жо, гьев чи хабалъ лъей бугоха. Хобалъул бищун дагьаб ва чара гьечӀеб къадар. Ракь тӀаде бан, хадусала махӀ загьирлъизеги гьукъулеб, гӀалхул жанавараздасанги цӀунулеб, ай хоб бухъун жанавараз кванаялдасан хварав чи цӀунулеб къадаралъул гвенд буго. Гвендго бухъичӀого ракьалда жаназаги лъун тӀад рукъ банани, яги тӀаде гӀемераб ракь, ганчӀал гӀадаб жоги хъван, жаназа бахчизабунани, гьелъ гӀей гьабуларо. Щай, махӀ загьирлъиги, гӀалхул жанаварал гьел нахъ чӀвананигицин, щайин абунани, гьелда вукъиян абуларелъул, вукъиян абула гвендги бахъун ракьулъ жаниб лъеялда. Гьелъ додинаб къагӀида гьабунани гӀей гьабуларо. МахӀ яги жанаварал гьеб кӀиялъулго цоялъ гьукъулелъги гӀей гьабуларо, ай кӀиябго гьукъулеб букӀине ккола. Жанаварал нахъе чӀвалеб махӀ гьукъулареб, махӀ нахъе чӀвалеб жанавар гьукъулареб гьебги бегьуларо, кӀиябго букӀине ккола. Цо-цо бакӀалда тӀаде ракь хъван толеб бугин абула. Гьедин таралъ махӀ гьукъула, амма гӀалхул жанаваралдасан цӀунуларо. Гьедин буго бажуриялдаги хъвалелъ буго нилъеца гъол тӀад къанал лъолеб, тӀаде къанал лъей гъоб гӀалхул жанаваралда бахъизе кӀоларелъул гъоб, гъолъ гьукъула гъоб. Просто живго хобги бухъун ракь тӀаде хъванани, ракь хӀайваналда, жанаваралда тӀаде хъван гьуялда бугони, бокьарал нахъе базе кӀола гъоб. Гьанже къаналда щвараб мехалъ чӀола гъоб, кигӀан махӀ уже гьабунаниги, гъоза кӀоларо гъоб. Гьанже ракьулъ ругел рукъзабахъги вукъизе бегьуларо. Гьез жанаварадасан цӀунаниги, махӀ загьирлъизе гьукъуларелъул, гьедин хъвалеб буго ТухӀфат абураб тӀехьалдаги. Ибну СалихӀицаги Субукиясги абуна, гьединал рукъзабазда жанив вукъизе хӀарамлъулиланги абун. Ибну Къасимица абуна, гьев гвендиниб бугеб бараб бакӀалъ махӀги жанаваралги гьукъулеб батанани, гьенив вукъиялъ гӀей гьабулиланги. Гьукъулеб батичӀунани, гьелъ гӀей гьабуларинги, гьедин буго ИгӀанаталда хъван. Гьанже гъор хабалъ ракьулъ ругел гьединал рукъзабахъ жаназа букъи хӀарамлъиялъе лъабго гӀилла рехсон буго Бушрал Карималда. ТӀоцебесеб гьенир бихьиналги руччабиги журан ккей. КӀиабилеб хварасда тӀаде гьев турун вахъиналде цойги хварав чи лъугьинави, гьелъ махӀ загьирлъи нахъчӀвангутӀиги. Хадусеб буго хоб бухъиялъул баян. Хобалъун бищунго камилаб къадарин абунани, хварав чиги гьев вукъулевги жанире лъугьине бегьулеб хӀалалъ гьеб гӀатӀидго бухъи буго. Гьоркьохъеб черхалъул чияс жаниве лъугьун кӀиябго квер эхеде битӀанани, гьеб кӀиябго тӀерхьунеб къадаралъ гъварилъизе гьабила. Гьеб ккола 4 бащдаб натӀалъул къадаралъул гъварилъи. 2 метраги бащда гӀадин жо кколеб бугоха. Гьанже хӀанафил мазгьабалда рекъон хоб гӀадамасул бащдаб къаркъалаялъул къадаралъ бухъизе сунатаб буго. Амма тӀубараб черхалъул къадаралъ бухъанани, гьеб беццарабги буго. Гьелъул халалъи гӀеблъи абунани, хварасул халалъи гӀеблъиялда рекъон букӀине ккола. Хварав чиясул гьумер къиблаялдехун буссинабизеги хӀанафил мазгьабалда рекъон суннатаб буго, тӀадаб гьечӀо. Хабада гач бахине, гьелда релълъарал накъишал гьаризе, гьелда тӀад рукъ базеги, тӀад хъвай-хъвагӀай гьабизеги карагьатаб буго. ХӀанафил мазгьабалда рекъон хабада хъвай-хъвагӀи гьабизе бегьула, Къуръан цӀализе гӀоло хабада чӀезе карагьалъуларо. Гьанже чуричӀого, мусруй бачӀого яги къиблаялдехун гьумерги буссинабичӀого чи вукъун ватанани, хисун ватиялда хӀинкъиги батичӀунани, хобги бухъун, чурун ва мусруги бан къиблаялдехунги вуссинавун лъела. Амма хисун ватиялда, гьанже пасалъун ватиялда хӀинкъи батанани, хварав чи хабалъа вахъуларо. Ракь къвакӀараб батанани, магӀрухъ букӀуна хеб, гьениб лахӀду гьабизе хирияб буго. ЛахӀду абула, хоб бухъун рагӀалде щвараб мехалъ, гьелъул тӀинуялда дандбитӀун къиблаялъул рахъалдасан Жаназа жаниб эркенго лъезе гӀураб къадаралъ нахъеги босун, гьеб жаназа лъезе гӀураб бакӀалда, бакӀ бахъи жаниб, къиблаялъул рахъалдехун. Цинги гьенив жанив хварав чи лъола, кванараб хьибилалда къиблаялде хумерги буссинабун. Хварав чи хабал рагӀалда аскӀове лъела хобалъул хӀатӀазул рахъалъан, гьесул бетӀер данде кколедухъ. Цинги гьев хабалъе, гьанже бетӀералъул рахъалдасан бигьа гьабун жанивеги цӀала. Цинги мугъалда цун гӀадин къанал лъела, жаназа нахъехун сверичӀого букӀине. Цинги цӀулалдалъун бугонаниги, ягида цогидаб жоялдалъун бугонани, гьеб бакӀги бацун, тӀаде ракьги хъван, гвенд цӀезабила. Гьанже бежараб кирпич яги цӀул лъезе карагьатаб бугилан абулебги буго. Силикатный кирпич гъодинаб батлаха гьаб, шлакоблокал теца хӀалтӀизарулищ? Нилъер магӀарул гамачӀалъги гьабулаха дуцо, гӀемерисеб пилине гамачӀ бихьула гьаб, шлакоблокалъул жибго кирпич бежараб гьечӀониги гъоб хӀалтӀизабули гьаб, цемент бежун гьабулелъулха. Ракьги бухӀун гьабулаго. Гъолъ абула гъобги карагьалъиялде унилан. Гьанже цинги жаниб жаназа лъола, кванараб хьибилги гьумерги къиблаялдехун буссинабун, цинги къватӀилалъул тӀохги бацула, жаназа яги цӀулал лъугъурги тӀад лъун, къаназ яги цӀулал лъугъурги тӀад лъун, цинги тӀаде ракьги хъван гвенд цӀезабила. Гьанже цӀул лъолеб бакӀги букӀунеб батилаха, гамачӀ щолареб бакӀалда къагӀида гьединаб. Нилъер гьанир рагӀанищ нуж дина жо буги? ГамачӀ щолареб бакӀ букӀунеб батиларищха? Дос Саудиязул мисалалъе салу алвахъала гамачӀ щолай дозул. ГамачӀ щолеб батила дозул, данде ккараб жо щвечӀунани цӀул лъун толеб бихьуларищ, карагьатаб бугин тӀаде хъвалеб буго, бугони гьедин цӀул яги къанал хъвалеб буго. Бушрал Карималда хъвалеб буго лахӀдуги къватӀелги гӀатӀида букӀине суннатлъулилан. Хасго бетӀераб рахъги хӀатӀазул рахъги хварав чи цо дагьаб рукугӀалде къуларав чиясул куцалда вегизавизе бажаруледухъ. Гьелъул хӀакъалъулъ кьучӀаб хӀадисги буго. БитӀун лъечӀогоха, гьанже цо дагьаб цеве къуларав гӀадин унари, бакьулъ гьетӀарав гӀадин. Гъодин абулев рукугӀалда гӀадин, хӀисабалда дагьабго рукугӀалде гьетӀарав гӀадин. Гьедин гьелъул хӀакъалъулъ бачӀараб хӀадисги бугила. Гьанже гьединго суннатлъула кӀиялъулго тӀохаб рахъ борхизабизеги, нагагь хварав чи гьорон пунцӀун вачӀанани тӀад хъваларедухъ. Гьедин тӀох борхизаби хӀатта тӀадабцинги буго. Гъуб тӀад цун гьабичӀогоха, цо дагьаб, ну, нилъер гъуб кӀиго лъабго ряд кирпичалъул гьабураб мехалъ гӀемерисез бачӀунаха. Гъочанги ккола, чи хвараб мехалъ гьоронищ вачӀунев, кин кколел лъаларо гъуб бухъараб гондалда жанибе гьинавизе кӀвечӀого биххизеги биххун, гӀатӀид гьабизе ккараги ккана гъул. Гъолъ зарани лъикӀ гьабизе балагьизе ккола гъуб хварав чиясул, ворцо къотӀун кигӀан жо бугеялиха, гъуб цӀакъ санагӀат гьечӀезабун букӀуна, гъуб битӀун хабалъ жанив вегьула мехалъ, жанив инчӀеб мехалъ, цо хӀалица къазавура гӀадин гьавураб мехалъ гъул дахъа ругел чӀагоязул ракӀи махӀи лъикӀ букӀунаро, гъолъ цо гӀатӀидго бихьуларищха? ГӀатӀидго лъейин абулев жаназа важани. Жаназа хабалъе бегьизе бихьинал рукӀинеги суннатаб буго, хварав чи чӀужугӀадан йигонаниги яги лъимер бугонаниги батӀалъи гьечӀо. Амма хварай чӀужугӀадан чурулеб бакӀалда ячинеги гьенисан молода лъезеги руччаби рукӀине рекъараб буго. Гъоб хварав чи молоде лъезеха. ЧӀужугӀаданха чуриги чурун халун молодалъун хӀадурун ятиха нилъе бихьинал рачӀиналде. Нахъе росизе бихьинал рачӀинегӀанха ва тӀад лъезеги цоги жоги гьабизегиха руччаби рукӀине. Хабалъе жаназа бегьулелъулги, гьанже какие цеве ккезавулев чи гьелъиего цеве ккезавила. Амма чӀужугӀаданалъе гьенив рос цеве ккезавула. Какилъ хваралъул гӀагарал цере ккезарулел ругониги. Хадур махӀрамиял бихьинал цере ккезарула, цинги махӀрамиял гурел инсухъал гӀагарлъи цебе ккезабила, вацал гӀадав, цинги эбелдухъан гӀагарлъи, цинги бищунго хириял хал гьабун лъикӀал гӀадамал. Нилъер ани гӀемерисел цого чагӀи рукӀуна хабалъе чи вегьулевги, гьанже гъов тӀовалевги, цебесеб гӀагарлъиялда бихьуларищ рекъараб букӀунеб буго жаниги лъугьун лъиниго лъирго хварав чи тӀовазе. Бихьинал гьечӀунани руччаби цере ккезарила чурулеб мехалъго, гӀадаб тартибалда. Армиялде ун ругонаниги ха, яги унтун хун тӀагӀун росулъ бихьинал лъугьун ругонани, гьанже гъов руччабазги лъезе бегьилищ хабалъ лъечӀого. Гьанже кӀиялго рашадазул цояв цӀикӀкӀун цӀаларав, цогидав гӀумру цӀикӀкӀарав ватанани, цӀикӀкӀун цӀаларав цеве ккезавила, какилъ гьабулелъул гӀаксалда. Хабалъе жаназа лъугьинабулел чагӀи, хӀажалъи бихьун, цо, лъабго, щуго, ай витруялда рукӀинеги суналъула. Вукъараб мехалъ пардавалъул, ай одеяло гӀадаб жоялдалъун хоб бахчизабизеги суналъула, хасго суналъула чӀужугӀадан юкъулей йигонани. Хабалъе жаназа бегьулев чияс абизе суналъула: «Бисмиллагьи ва гӀала миллати Расулиллагьи», – абун, хабалъ лъолаго. Гьанже магӀнаги ха, Аллагьасул цӀаралдалъун, Аллагьасул Расуласул миллаталда вукъулев вуго гьав чи абунха. Вукъулаго гьеб абунани, хварасе 40 соналъ гӀазаб букӀинарилан бачӀараб хӀадисалда динан. Бисмиллагьалда хадуб Ар-РахӀманир-РахӀим цӀикӀкӀинабизеги сунатлъула. Хварасул хӀалалда рекъараб дугӀа гьабизеги сунатлъула. Гьанже гьадинаб дугӀа ха: «Я дир Аллагь, дуца гьав хварасул рухӀалъе зобалъул каваби рагье, гьев жаниве лъугьинавизе бакӀги дуца гӀатӀид гьабе, гьесул хобги дуца гӀатӀид гьабе», – абун гьагъадинал дугӀаби гьабизе лъикӀаб буго гьав чи вукъулев чиясха. Хабал жанив лъолев вугев, къачӀалев вугев чияс, хоб къачӀалев вугев чияс. Гьанже хабалъ гьеб кванараб хьибилалда лъезеги суналъула, жеги тӀадаб бугилангицин абуна. Къиблаялдехун гьесул гьумер буссинабизеги тӀадаб буго. Гьесул гьумерги бохдулги хобалъул къедалда гӀунтӀизаризеги суналъула, цуйзаризеха, хутӀарал черх хобалъул цебесеб къедалдасан батӀа гьабизеги суналъула. Хварав чи рукугӀ гьабурав чиясул сураталда вукӀине гьумералдехун инчӀонаниги, гьадин цо цӀакъго кӀичӀизавичӀониги, гьумералда гьавичӀониги ха цо дагьабго, ги хӀарф гьадин лъугьинчӀониги ха цо дагьабго, гьумерги цуйзабуна, хӀатӀалги цуйзабуна, мугъ бакьулъа рахъ поясаласан доба нахъа-нахъа цуйзабуна. Гьанже гьел нилъеца гӀемерисеб дида бихьулеб бугоха, дов чи витӀун лъола жанив. Нужер гьаниб батила, нижер деваги буго, мугъалда нахъа гӀериги лъун, мисалалъе, дов чи вукӀине ккола гӀалжани, дов солдат кин лъола жани витӀизе гьавун. Гьанже хӀакъикъаталда мугъги доба цуйзабун, чехьал рахъалда тезе ккола дов лъолеб гӀери абула гьанже цо гӀуру гъолъул жо. БетӀералда гъоркьа лъолаха. БетӀералъул гьумерги цуйзабила, хӀатӀалги цуйзарила, чехьалда цебеги лъун, цо дагьав кӀичӀарав гӀадин вукӀине. Гьеб жо буго нилъер гӀемерисеб, дун щвараз бакӀал, дие цониги бакӀал бихьичӀо гьаб жо вукъулеб, батила гьавулеб бакӀалги. Ва дида цониги бакӀал бихьичӀо гьадин гьабулеб. Гьединго бацӀцӀадаб къоноялда хварасул мугъги цуйзабизе суналъула, хварав чи гъванщида мугъалде рехун унаредухъ. БетӀералда гъоркь ракьги бала, гьанже цо гамачӀ, къоно гӀадаб жоги ккезабила. Хварасул кванараб кӀаркьен мусруги нахъе босун, гьеб къоноялда яги ракьалда цуйзабизе суналъула. ЛахӀдуялъул кӀалтӀуги бацила, хварасда тӀаде хъвара ракь, кӀалтӀу бацилаб ражоха лъутӀарал кьватӀаби рукӀинарищха? КьватӀабиги рацила, нилъеца хӀарщ борхула гьамирисе. ТӀаде чвахулеб меха ракь тӀаде бачӀинчӀо букӀине. Гьедин хъвалеб буго ШархӀул Мангьажалда. КьучӀаб рагӀиялда бан кӀалтӀу бацизе тӀадаги буго. Вукъулаго тӀаде ракь чваханани, цӀидасан кӀалтӀуги рагьун, гьеб бацӀцӀун къачӀазеги тӀалъула. Вукъун хадусала тӀалъуларо. Вукъулев чиясги, гьединго аскӀор ругезги, ракьул лъабго нухалъ хъат цӀураб жоги босун, тӀаде рехизеги суналъула, тӀоцебе рехулаго гьаб аят цӀалила. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. منها خلقناكم. ТӀоцебе рехунаго. Алъул магӀна бугоха, гьаб ракьалдасан дуца ниж рижана, БетӀергьан, абун. Хадусебги абила: اللهم لقنه عند المسألة حجته. Гьаб жо дугӀа бугоха уже. Гьаб цебесехун аят букӀана, Я дир Аллагь, дуца хӀисаб-суал гьабулаго, гьесда хӀужа, ай кьолеб жаваб ракӀалде щвезе гьабейил абун. Хадусебги аят буго цӀалулеб: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وفيها نعيدكم». Гьеб ракьуде дуца ниж руссине гьаризеги руго. Хадубги абила: «اللهم افتح أبواب السماء لروحه». Я дир Аллагь, дуца гьасул рухӀалъе зобалазул рагьабиги рагье абун. Хадубги тӀаде лъабабизеги аят жубала: «ومنها نخرجكم تارة أخرى». ЦӀидасан дуца ниж ракьулъан тӀаде рахъине гьаризеги руго абун. Гьад гьоркьор журалел дугӀаби рукӀунароха нилъер гӀемерисеб: «منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى». Гьадин аятги цӀалун нилъеца рехула ракь, гьанчи нахъа байбихьана гъоб, чи вукъилалде цебе бетӀералъул рахъаласан вутлъун вугевлъун, хъатги цӀун лъабго нухалъ гьадин чӀанив ракь хъвазе байбихьилалде босун лъабго нухалъ рехула ва тӀаде бетӀералъул рахъаласан. Гьанже цебе гьабулеб букӀана гъоб, талкъиналда гъорлъги буго гъоб, ахиралда, гьечӀха «منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم» абун, вас гӀодоса босун ракь просто гьадин рехулеб букӀана гъоб. Гъоб батилаха гъоб, гъоба рехизеги кӀочон тун, гьанир рехулеб къагӀида батилаха гъоб. Гъодин ругьунлъун ун гьадин букӀана гьабулеб. Гьанже гъов ГӀабдулжалил афандияс, къуддиса сирругьу, гъосул хитӀаб бихьун батила нужедаги, гъос гъодин гьабейин абун, гъолдас нахъе гъодин гьабулаха. БетӀерал рахъалдасан тӀаде ракь хъвазе байбихьилалде, гьаб аяталги цӀалулаго лъабго дугьаргъан цӀураб хъат, цӀураб ракь тӀаде бала. Вукъун вахъинегӀан рехила гьеб лъалцӀул. Вукъун хадусала гьелъул заман унаха. Вукъулаго аскӀор ругел киназего сунналъула ракьул цо дагьаб жоги босун, тӀаде анкьцӀул «إنا أنزلناه»ги цӀалун, гьеб ракь мусриялъул яги хабалъ лъезе. Гьеб жо жиндие гьабурав чиясе хабалъ гӀазаб кьоларилан бачӀана. Дица гӀемерисеб кӀаркьенал гъоркье гьаниб гӀодобе гъоркье ккезабулаха, мусрул гъоркье баниги гӀолеб буго, хабалъе бананиги, мусрул гъоркье бананиги. Хоб бухъун бугеб заманаялда гьеб ракь мусруялда жаниб лъуралдасан хобалда жаниб лъезе рекъараб бугилан хъвалеб буго Шабрамусияс. Гьанже рахназ ракь хъвазеги сунналъула, хобалдасан тӀадехун рукьобалъул къадаралда борхизабичӀого тезе сунналъула. Гъоб нилъер гьанир рес букӀунароха гьанже. БорхизабичӀунани гъоб гьадин тӀибитӀун гӀемерисеб бакӀалда кӀудияб бакӀ ккола гъолъ, гьанже ракь исраф гьабичӀого букӀине, дахъе бачизе ресги гъолъул букӀунарелъулха, бегьуларелъулха. Яни рехил абулеб иш гъобго, басда къватӀиб босараб жо. Гьеб нилъер гьанир гъодин гьабичӀого рес букӀунароха. Гьанже гьелда тӀад чӀинхалс лъезеги сунналъула, тӀаде лъимги тӀела, бетӀералда аскӀоб гамачӀ, гьанже зани лъезеги суннатаб буго. Гьединго хӀатӀада аскӀоб сунналъулилан абулеб буго къалубиялда. Нилъер цеве умумузул дол заназда аскӀор ратулаан гьанир лъурал чӀинхал. Гьаниб хъвалеб буха чӀинхал лъезе сунналъулил абун. Гьалъулго цо хӀикмат батилаха. БакӀа бицунечӀо жеги. Хоб рокьобалъ борхизабизеги суннатаб буго. Гьеб тӀаса битӀизаби гургин гьабиялдасан хирияб буго. ШафигӀил мазгьабалда рекъон, хӀанафил мазгьабалда рекъон хоб гургин гьаби хирияб буго. Лъабавго имамасги гургин гьаби хирияб бугилан абулеб буго. Гьедин буго РахӀматул умматалдаги хъван. Нилъеца тӀаса битӀизабулаха, нилъер ШафигӀил мазгьабалда, хутӀарал мазгьабалда гьадин гургин гьабун телилан абулеб буго. Хварав чи батӀаго вукъиялдасан хабалалъ вукъизеги хирияб буго. Зияраталъ рачӀаразул дугӀа гьесиеги щвезе. Гьенирги гӀагарал чагӀи цо бакӀалда данде гьаризе ва цоцазда аскӀор рукъизеги хирияб буго, зияраталъ рачӀунезе бигьалъи букӀине. ЛъикӀлъиялъулги хиралъиялъулги агьлу аскӀоб букъизеги хирияб буго. Мисалалъе, гӀалимчи гъозуна бакӀ, мисал, устарасда аскӀор гъойна рукъизеги хабуги хъварищ хирияб буго. Хабзалалъ гӀадамал чӀолел ратичӀонани, гьениб сордо борчӀизе карагьатаб буго. ГӀадамал чӀолел яги данделъулел ратанани, гьениб сордо борчӀизе карагьатабги гьечӀо. Хварав чи битӀараб рагӀиялда чӀезавиян гьариялъул, хварасе тӀалкъин цӀалиялъулъги баян. «اللهم ثبته على الحق ولقنه حجته» абигиха гьабу, аслан жо, яни тӀалкъин гьабигиха. Вукъун хадусала цо сагӀаталъ аскӀорги чӀун, гьев хварав чи битӀараб рагӀуда чӀезавигиян ва гьесул мунагьал чурагиян гьарулел рукӀине суннатаб буго жамагӀаталъе. Гьеб гӀужалда хваравги Мункар-Накирасул хӀисаб-суалалда вукӀунелъул. Балугъав чиясе лъабцӀул тӀалкъун цӀализеги суннатлъула, шагьидасеги цевеккун таклифалде, ай гӀакълуялде, балугълъиялде вукӀун гӀанлъарав чиясеги суннатлъула гьеб цӀализеги. Шагьидасеги цӀалила, гьанже жинца ккун вукӀун яги гӀанкӀезеги гӀанлъарав гъодинав чиясеги тӀалъула гъоб тӀалкъин цӀализе. ГӀемерисеб гьанже нахъа бабихьана гъоб, цо ункъо-щуго нухалъ абун тола дида лъалеб мехалъ цебе, «Аллагьумма саббитгьу гӀалал хӀакъи ва лакъқингьу хӀужжатагьуги» абун, гьанже цо щуго-анцӀго метрлъун цӀалула гъоб. Гъоб варанищ бугеб, гъоб гӀиялъа жуш бугеб лъаларо гьанже кинаб бугеб хъвезеги хъун, гъоб жо садакъаде бикьун бахъинегӀан заманалъ абун аварагасул хӀадис буго гъолъул, хӀакъалъулъ бачӀараб. Гьаб хварасе кутакалда цӀинкӀун мунпагӀат бугеб жо буго гъоб. Гъоркьеца гьабулебщинаб гьабгощинаб процедураялъул бищунги пайда цӀикӀкӀараб жо буго гьасе гьалагъаб тасбит гьаби. Гьанже тӀалкъин. ТӀалкъин буго гьаниб. Гьаб жо, нилъеца гьабулеб къагӀидалъ хъван буго, гьанже гьадин хисараб батӀияб жо гьечӀо. Гьанже Ибну ХӀажарас абуна, гьаб тӀалкъин лъабцӀул такрар гьабунани лъикӀаб бугилан, нилъеца лъабцӀулги гьабула гъоб. Талкъин цӀалулаго, гьеб цӀалулев чи гӀодов вукӀун вукӀинеги, гӀенеккарал чагӀи рахъун чӀун рукӀинеги рекъараб буго. ТӀабранияс бицараб хӀадисалда бачӀана, гьаб жоги гӀадамазда абизе кколеб буго гьанже. Нужер вацасдасан цояв хвараб мехалъ, гьесул хобалда ракьги битӀизабураб мехалъ, хобал рагӀалдаги чӀун нужеца цояс абе: «Я пуланасул вас пулан», – абун, гьесда гьеб рагӀула. Жеги абе: «Я пуланасул вас пулан», – абун, гьев вахъун гӀодов чӀола. Нахъеги абе: «Я пуланасул вас пулан», – абун, гьеб мехалъ хварас абула: «Дуца нижеда малъе, дуда Аллагь гурхӀаяв, амма нужеда гьаб къо лъаларо», – абун. Хадубги дуца гьесда ракӀалде щвезабе мун жинда божун дуниялалдасан араб жо. Гьебги нугӀлъи гьаби буго. Аллагь гурев щибго лагълъи гьабизе кколеб жо батун гьечӀо абун, МухӀаммадги гьесул лагъ вуго, расул вуго абун. Мун, гьанже, Аллагь БетӀергьан вукӀиналдаги, МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам авараг вукӀиналдаги, Къуръан иман букӀиналдаги разияв вуго абун. Гьеб жо абураб мехалъ, Мункарги Накирги цоцазул квералги ккун нахъе унила. Нахъе рилълъа, абизе жо малъарав чиясда аскӀор гӀодор чӀун щибилел абун. Гьагъадинлъи тӀалкъин гьабураб мехалъ. Цояс гьикъана: «Я Аллагьасул Расул, гьесул эбелалъул цӀар лъачӀунани щиб гьабизе кколеб?» – абун. Гьес абуна: «ХӀавадеги гӀунтӀизабун, я ХӀавал василан абейилан». Гьаб хӀадис ккола ТӀабранияс жиб бицараб, хабада тӀалкъин цӀализе бегьиялъе хӀужа, гьединлъидал цӀализе кколарилан абулезухъ нуж гӀенеккуге. Гьеб буго ФатхӀул МугӀиналда бугеб тӀалкъин цӀалулеб къагӀида. Цоги дагьа-макъал хиса-басиял ругел тӀалкъиналги руго, кинаб бокьаниги цӀализе бегьула. Бажурияс абуна, тӀалкъин цӀалиялъе хӀакъаб рагӀуда чӀезавегиян абураб дугӀаялъги гӀей гьабулин. Нилъеца гьав цебе гьабулеб букӀараб, абулеб букӀараб, бицунеб букӀараб тасбит гьечӀищха? «Аллагьумма саббитгьу гӀалал хӀакъи ва лакъқингьу хӀужжатагьу» абураб жо абиялъги гьаб кинабго жоялъул бакӀалда гӀей гьабулин. Восе хӀакъ къваригӀараб жо гъоб бугелъул хварав чиясе. Гъов хӀакъаб битӀараб рагӀуда чӀезавизе къваригӀараб гъоб буго, нилъеца тасбит гьаби гӀемераб заманаялъ гьагъаб буго бищунго рекъараб жо. Гьанже гьитӀинаб лъимералдаса тӀалкъин цӀалиялъул бугеб хӀукму. ХӀисаб-суал гьаби балугъал гӀакъилал чагӀазе хасаб жо бугелъул, гьитӀинал лъималазда тӀад тӀалкъин цӀализе кколаро. Цо-цояз абулеб буго, гӀисиназдаги тӀад тӀалкъин цӀализе сунналъулилан, гьездаги гьикъулила абун бугелъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасги жиндирго вас Ибрагьимие цӀаланилан абунги бугелъул. Гьанже бицен бачӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам лъикӀав аварагас Ибрагьим хун хадусала хабалъ лъолаго абунилан: «Дуца абе, Аллагь дир БетӀергьан вуго, Аллагьасул Расул дир эменги вуго, исламги дир дин буго», – абун. Гьеб мехалъ цояс гьикъана: «Я Аллагьасул Расул, гьесдани дуца малъулеб буго, нижеда лъица малъилеб?» – абун. Гьеб мехалъ рещтӀанила, Аллагьас иман лъурал гӀадамал хӀакъаб рагӀиялда чӀезарула, дуниялалъул гӀумруялдаги ахираталдаги абураб магӀнаялъул аят. ХӀасил, цӀалиялъул щибниги зарал гьечӀо, цӀалараб лъикӀабщинаб буго. Щибниги зарал гьечӀо, хӀакъ-мунагь гьечӀо. КьучӀаб хӀадисги буго, хварав чи хабалъ вукъун гӀадамал нахъе унеб мехалъ, гьезул хӀатӀил сас рагӀулила хварасда. Ва гьеб гӀужалъ цо жамагӀат хабада аскӀоб чӀезеги, хварасе дугӀа гьабизеги, гьесул хабада аятал, Аятул Курсиги, Амана Расулуги гӀадна аятал цӀализеги суннатаб бугилан. Цо варани хъун, гьелъул гьан бикьун бахъинегӀансин заманаялъ цӀализе суннатлъула. ГӀага-шагарго сагӀатги 15 минуталъги, яги 1200 нухалъ «СубхӀаналлагь» абизегӀанасеб заманалъ гьесда аскӀов чӀезеги суннатаб буго. Мункар-Накирасул суал гӀицӀго хабалъ рукъалда гӀадамазда гуреб, гьанже рухӀун, гьанже тӀагӀарал, ралъдалъ гъанкъарал чагӀазеги ва гӀахьул хӀайваназ гьан кванан тӀагӀарал гӀадамазеги киназего букӀуна. Гьеб кин букӀунебали ТӀадегӀанав Аллагьасда лъикӀ лъала, амма букӀунеблъи хӀакъаб буго, хӀадисазги гьедин бицунеб бугелъул. Аварагзабазеги, исламалъе гӀоло рагъул байданалда шагьидлъаразеги, гӀисинал лъималазеги, рузман сордо къоялъ хваразеги, табарака щибаб сордоялъ цӀаларазеги хабалъ хӀисаб-суал букӀунаро. Щивасе хӀисаб-суалги жиндир мацӀалда гьабула, сурянияб мацӀалда гьабулилан абунги буго, ай ункъго жо цӀехола, Атрагь, магӀна бугоха, я Аллагьасул лагъ, мун тӀаде вахъаян. АтрахӀги абулила, мун щалгун вукӀарав. Карагь абулила, дур бетӀергьан щив, дур дин щиб абун. СалихӀина, дуца щиб гьабулеб, щиб абулеб духъеги, цогидал гӀадамазухъеги расуллъун витӀарав аварагасул хӀакъалъулъ абун. Гьаб ункъабго рагӀи рекӀехъе лъазаби, рухӀ бахъи битӀун ккеялъе гӀаламат бугиланги абун бачӀана. Атрагь, АтрахӀ, гьанже карагь, салихӀина. Гьаб ункъабго рагӀи буго гьаб бихьизабун гьаниб. Гьанже цо хабалъ цадахъ яги цеве нахъа кӀиго чи вукъиялъул хӀукму. КӀиго батӀияб жинсалъул чагӀи, бихьинчиги чӀужугӀаданги цо хабалъ рукъизе хӀарамлъула, махӀрамиял ратичӀонани. МахӀрамиял ругониги, цо жинсалъул ратанигицин хӀарамлъула, рес къотӀиялде ккараб хӀал гьечӀонани, гьедин буго Рамлиялда. Цин цояв вукъун хадув, гьебго хабалъ цойги вукъи, гьебги цебесеб къаркъала тӀубанго турун батичӀонани хӀарамаб буго, хӀатта рукьбигицин турун рукӀине ккола. Амма рес къотӀиялде кканани, масала, хварал чагӀиги гӀемерлъун, ракьги къваридаб букӀун, щивасе хоб бухъизеги захӀматанани, гьеб мехалъ цо хабалъ кӀиго чи вукъизе хӀарамлъуларо. Хоб бухъулеб заманаялда гьеб бухъун рагӀалде щвелалде гӀемерал рукьби загьирлъанани, гьел рукьбиги рукӀаралъул лъола, хоб бухъеги чӀезе тола, ай рес къотӀараб хӀал батичӀонани. Хоб бухъун рагӀалде щун хадусала рукьби загьирлъанани, хобалъул бокӀнилъ гьелги лъела, гьезда цадахъ хварав чиги вукъила. Рукьби ракьулъ рахчизаризеги тӀалъула, гьедин буго Шабрамусиялда хъван. КӀиго чи цадахъ цо хабалъ вукъизе бегьулеб бакӀалдаги хирияв, лъикӀав чи цеве ккезавула, амма хирияв вугонаниги, вас инсудасаги яс эбелалдасаги цее ккезаюларо. КӀиго батӀияб жинсалъул ругонани, бихьинал цере ккезарула, масала, вас эбелалдасан. Цо хабалъ рукъарал кӀигоязда гьоркьоб пардав гьабизеги суннатлъула, цо жинсалъул ругонанигицин. Гьанже хабалъ гъамас, бусен, къандалъо лъиялъул хӀукму. Хабалъ бусен, къандалъо, гъамас гӀадаб жо лъезеги карагьалъула, щайин абунани, гьеб шаргӀияб мурадго гьечӀого боцӀи гӀадада хвезе гьаби бугелъул. Амма ракь, регьел гьарзаяб букӀун, гъамасалде хӀажалъанани, гьеб мехалъ гьеб лъезе карагьалъуларо. Гьединлъидал гъансине вукъиян гьабураб васиятги билълъанхъизе гьабула. Гъоб лъим баккулеб сервис бугеб гъодинаб бакӀ бугонани, гъансине лъезе бегьулаха чи хӀакъикъаталда. Гьанже сардилъ жаназа букъиялъул бугеб хӀукму нилъер гӀемераб ккола, тӀуба авария ккун, больницаялда къватӀир хун, гьанже росу-жамагӀатги балагьун чӀун рукӀуна эхеса рачӀиялда, гьанже сордо кӀудияб букӀуна, яги риидалде сордо букӀуна, чи хисиялда, махӀ бахъиналда хӀинкъи букӀуна, гьанже вачӀаравго щиб гъосда гьабизе кколебалиха. Карагьалъи гьечӀого жаназа букъизе бегьула сардилъги, гьединго какие карагьатал гӀужазулъги, ургъунго гьаб гӀуж тӀаса бищичӀонани. Ургъунго гьеб гӀуж тӀаса бищун, гьеб гӀужалъ жаназа букъизе хӀарамаб карагьатаб буго. ХӀарамаб гуреб карагьатаб бугиланги абуна. Как базе гӀемерал чагӀи рачӀиналъухъ балагьун чӀун, карагьатаб гӀужалде ккей ургъунго карагьатаб гӀуж тӀаса бищилъун рикӀкӀунаро. Амма хирияб буго карагьатабги сардилги гуреб гӀужалда вукъизе. Гьеб бичӀчӀана гьанже, мисалалъе, гъо эхеса вачӀарал радалъизегӀан течӀого, хабалъе лъугьинавуни лъикӀав вуго чиясе. Бегьулел. Гьанже чохьониб чӀагояб лъимергун чӀужугӀадан хванани. Чохьониб чӀагояб лъимергун букӀаго чӀужугӀадан хванани, лъимер чӀаго хутӀиялда хьулги гьечӀонани, масала, гьеб лъимер анлъго моцӀалде щвечӀеб букӀун, гьей гӀадан лъимер хвезегӀан юкъичӀого тола. Цо-цо бакӀалда гьабулеб лъимер хвеялъе гӀоло гьелъул чехьалда гамачӀ лъей гӀадинал ишин абунани хӀарамаб буго, лъимер чӀаго хутӀиялде хьул гьечӀонигицин. Лъимер чӀаго хутӀиялде хьул бугонани, анлъго моцӀалде щвараб букӀун, гьелъул чехьги сун гьеб къватӀибе бахъула. Хадусеб хварав чи вукъизе дове-гьаниве вачиналъул хӀукму. Хварав чи вукъизе хвараб бакӀалдасан дове-гьаниве вачине хӀарамлъула. Гьанже гӀалхуда хун вугонигицин вачунаго хисиялда хӀинкъи гьечӀонаниги, цо-цояз гьеб карагьатан бугилабгицин абуна. Амма жидер гуреб бакӀалда вукъулареб гӀадат лъугьун батанани, масала, гьанже Димятӏ шагьаралъул цо-цо сверухъ ругел рагӀаллъабаласан шагьаралде воссе гӀадаб, гьеб мехалъ хӀарамлъуларо. Гьединго хӀарамлъуларо цо шагьаралда чамалиго хабзал ратанани гьенире росизеги. Гьанже их бачӀиналда хӀинкъи бугеб бакӀалдасан цоги бакӀалде накълу гьавизеги бегьула. Хоб биххиялда хӀинкъи бугонани цоги бакӀалде восизеги бегьула. Амма АхӀмадил мазгьабалда рекъон букъизе жаназа цоги бакӀалде босизе карагьатаб буго. ХӀанафи мазгьабалда рекъон кӀиго милалъул рикӀкӀалъиялде букъизе босизе бегьула. Маликил мазгьабалда рекъон жаназа цоги бакӀалде босизе бегьула. Ал-фикъгьу ислами. Дове-гьаниве восулев вугонани, ай, восизе бегьулеб бакӀалда, гьев хвараб бакӀалдаго чуризеги чурун, мусруги бан, жаназаялъул какги бан хадусал гуронани восизе бегьуларо. Дове-гьаниве вачин чи, Анжиялдаса хварав чи, вокьараб бакӀалдаса цоги бакӀалда хварав чи, тӀеренабго гурого нух гьечӀоха, дове-гьаниве вачине чи, хӀакъикъаталда. Гьанже вугеб бакӀалда вукъизе бихьизавулев вуго шаргӀалда гъов. Гьанже лъалароха, гъом заман букӀинарищха, мисал, ва рикӀкӀадаса 20-гоги, 30-гоги, 100-го километр рикӀкӀадаса чи вачун гьанив щвезе кканани нухда чи туриларищ, махӀцинарищ? Гъолъ батилаха жакъа гӀана заман бугонани, цо сагӀатал заманалъ жани, кӀиго сагӀатал заманалъ жани восун чи бокьараб бакӀалде щвезавулев заман бугонани, гьелъие батилаха бегьизеги гьабулев, жакъа гӀалимзабаз накълу дове-гьанибе. Амма гьав чуричӀого вагъаризе бегьуларо. Чуризе ккола гъо бакӀал, вугеб бакӀал, хвараб бакӀалаго. Хобалда аскӀор гьаризе бегьуларел жалазул баян. Бусурманчиясул хобалда тӀад гӀодов чӀезеги, гьеб мерхьинеги карагьатаб буго, гьелдасан шаргӀалъ нагью гьабиялъе гӀоло. Гьелдаго борцун тӀад вегизеги карагьатаб буго. КьучӀаб хӀадисалда буго, нужер цояв цӀадул сутуралда тӀад гӀодов чӀун, гьелъ ретӀел бухӀизабун, цӀа гьаналда гӀунтӀиго гьесие лъикӀаб буго хабада тӀад гӀодов чӀеялдасан абун. Амма хӀажалъи кканани, масала, зиярат гьабизе бокьарав гӀагарав чиясул яги цогидал хабаде, хабал берхьун гуронани щолев гьечӀонани, гьеб мехалъ карагьалъуларо. Гьеб буго хварав чи турун гьечӀонани бугеб хӀукму, турун вугонани карагьалъи гьечӀо. Хьиталги ретӀун, хабзалазда гьоркьов хьвадиялъулги карагьалъи гьечӀо, амма имам АхӀмадица карагьалъулилан абулеб буго. Хьитазда гӀатӀкӀуяб нажаслъи батанани, хобазда тӀасан хьвадизе хӀарамлъула, бакъаралъул хьвадизе карагьалъула. Гьанже хабада аскӀов кӀурщизе карагьалъула, хабада тӀаде кӀурщизе хӀарамлъула. Гьединго хӀарамлъула хварасул чорхол бутӀаби гъорлъ журараб ракьалда тӀаде кӀурщизеги. Бокьараб къватӀи бахъараб букӀаниги, хоб хабатӀалъи гьечӀо, гъодинабги букӀине болелъулха, гъоб бакӀал тӀадеги. Гьанже нилъее цӀакъ бокьулеб хобада рукъ баялъулги, гач бахиналъулги, цогидал релълъараб жоялъулги хӀукмаби. Хобалда гач бахине гьеб хъахӀ гьабизеги карагьалъула, жанисан хӀарщ бахине карагьалъуларо. Гьединго карагьалъула тӀад рукъ базеги, гьелда тӀад жо хъвазеги, тӀад къубба, купол гьабизеги. Гьанже цӀорасасан яги жанаваралдасан хӀинкъун рукъ яги къубба базе хӀажалъанани, хабзалазде хас гьабураб, ай, хобалазул вакъфу гьабураб бакӀалдагицин гьеб базе карагьалъуларо, дудин хӀажалъи кканани. Гьединго карагьалъуларо хабалазе хас гьабичӀеб бакӀалда лъикӀав чиясул хабада тӀад жо хъвазеги къубба базеги. Гьединлъидал гьеб байи абуни, яги гьелда тӀад хъвай-хъвагӀи гьабе абун васият гьабизеги бегьулеб буго. ЦӀогьор гӀадиназдасан хӀинкъи батичӀунани, хабзалазде хас гьабураб, ай шагьаралъул агьлуялъул, росдал агьлуялъул гӀадамал рукъун гӀадат билълъараб бакӀалда рукъ базе хӀарамаб буго, ай хабзалазе вакъфу гьабураб гьечӀониги, гьединаб бакӀалда бараб рукъ биххизеги тӀалъула. Цо-цо гӀалимзабаз абулеб буго, гӀалимзабазул, лъикӀал чагӀазул хабзалазда тӀад бараб рукъ биххизабизе тӀалъуларилан. Гьедин буго Къалубиялдаги, Нигьаяталдаги хъвалеб. Хабзалазе хасаб бакӀалдаго гӀадин, маваталда, ай рехун тараб ракь бугеб хобалда тӀад бараб рукъги биххулаян, бусурбабазе бакӀ къварилъи гьаби бугонани, гьелъул пайда гьечӀелъул тӀокӀаб. Амма гӀалимзабазул ва валиясул гьеб батанани, гьебги биххуларо. Хабзалазе хас гьабураб бакӀалда бараб рукъ батанани ва гьеб бегьулареб букӀунищ яги бегьулеб букӀунищ барабали лъалебги гьечӀонани, гьеб рукъ букӀухъе тола. Бегьулеб куцалъ бараблъун букӀине рес бугелъул гьеб. Гьединго ругелъулго тола гьанже гӀурул рагӀалда рарал рукъзалги. Аллагь разилъаяв имам ШафигӀиясул хобалда тӀад бараб къубайин абунани, хабзалазе бихьизабураб гӀаламат бугеб бакӀалде бараб гьечӀо. Гьеб бараб буго Ибну ГӀабдил ХӀакимил рокъоб, гьединлъидал гьеб биххизеги гьабуларо. Гьединго буго ТӀаса Гъазанушебги Аллагь разилъаяв Сайфулла Къадиясул хобалда аскӀоб бараб рукъги, гьеб бакӀ гьес биччунги босун, жив гьенив вукъиян васият гьабураб бакӀ кколелъул. Хабада гӀурччинаб тӀил гӀаркьел лъеялъул хӀукму. Гьединго суннатлъула гӀурччинаб тӀил яги гӀаркьел хабада къазабизе, салат-салам лъеяв аварагасда нахъги рилълъун. Щайин абунани, гьелъ гьабулеб тасбихӀалъул баракаталдалъун хварасе гӀазаб бигьа гьабула. ГӀурччинлъиги чӀаголъиялъул цо тайпа кколелъул, гьеб бакъваралдасан камилаб бугелъул. ГӀурччинаб жоялдаго релълъун буго хабада лъураб махӀ, берцинаб тӀугьдулги, гьелъул щибниги жо нахъе босизеги хӀарамлъула. Гьелдасан загьирго бичӀчӀула бакъвараб жо хабадасан нахъе босизе бегьулеб букӀин, хӀадисалъги абулеб буго, гӀурччинаб бакъвачӀеб тӀил сабаблъун гӀазаб бигьа гьабулилан. Бакъвараб бугонани босизе бегьилаха, гӀаксала гьечӀищха? ТӀехьги чӀаго жо бугелъулха. ТасбихӀ букӀуналъулха, гъолъ бугеб жо буго. Гьанже Къалубияс абулеб буго, къваригӀарав чиясе ихтияр бугила бакъвараб жо хабадаса нахъе босизе, хварасе вакъфу гьабураб бугониги. Цо-цояз абула, хабада лъураб гӀурччинаб жо дагьаб батанани, цо кӀиго пальмаялъул тӀамах гӀадаб, гьеб нахъе босизе карагьалъуларо, гьеб хварасул хӀакълъун сверула абун. Амма хабада лъураб жо гӀемераб батанани, гьеб лъурав чияс гьелъул цо бутӀа гьенисан босун, цогидасул хабада лъезе бегьула. ГӀатӀгояб жо хабалалдасан босизе бегьунгутӀиялдасан бичӀчӀула хобалда тӀаса хер гӀурччинго букӀаго беццизе бегьунгутӀи. Гьелдеги кантӀизе ккола хабада тӀасан хер беццулел бусурбаби. Хабзалазе сверун къараб, амма гӀадамал рукъичӀеб бакӀалдасан хер беццизе бегьула. Гьединго бегьула хабзалазда гьоркьоб бугеб бакӀалдасанги, хабзалазда тӀасан беццизе бегьуларо. ХӀалалал хабзалазда тӀад бижараб пихъ кваназе хӀалаллъула, амма гьеб хабзалазул маслихӀаталде буссинабизе беццараб буго. Гьединго мажгиталда сверухъ чӀарал гъутӀбузул пихъ мажгиталъул милк ккола. Мажгиталъе гӀоло чӀарал гъутӀби ратанани, гьеб мажгиталъул маслахӀаталде сверизабизе ккола. Какде рачӀараз кваназе чӀарал ратанани, кваназеги хӀалаллъула. Хварав чи турилалде цебе гьесул хоб рагьиялъул хӀукму. Хварав чи турилалде гьесул хоб рагьизеги хӀарамлъула, тӀуванго турун хадусаги хӀарамлъуларо. Тури турунгутӀи щибаб ракьалъул хӀал лъалел чагӀазда гьикъанани гьез бицуна. БатӀи-батӀи букӀунелъул, мисал, Саудиялъги, нилъер магӀарухъги, риидалги, хасалуги чи батӀа-батӀайса турулаха. Заманги батӀа-батӀа букӀуна щибалъул. Рес къотӀиялде кканани, жаназа турун гьечӀонани, хоб рагьизе бегьула. Масала, чуричӀого вукъун ватанани яги къилаялдехун сверизавун вукъун ватичӀонани, гьеб хӀалалъулъ гьесул хоб рагьизе бегьула. Гьев хисизегӀанасеб заманги ун батичӀонани, хисун ватанани бегьуларо. Амма хварав чи хӀалица ккураб чияб ракьалда яги чияб ратӀлилъ вукъун ватанани, яги гьенибе гӀарац бортун бугонани, батӀалъи гьечӀо, дагьаб бугонаниги, гьесул тарикаялдасан бугонани, яги цогидасул бортун батананиги, гьес тӀалаб гьабичӀонигицин хоб рагьизе ихтияр буго, хварав чи хисун вугонанигицин. Цо-цояз абулеб буго, хабалъе бортараб гӀарцул бетӀергьанас жиндирго хоб рагьизе тӀалаб гьабунани рагьулин, гуронани рагьуларин. КьучӀаб гьеб бугилан хъвалебги буго Бужариялдаги Бажрумиялдаги кӀиялдаго. Гьев бетӀергьанчияс тӀалаб гьабунани гурого. Хварав чи туризеги турун, ракьун сверун вугонани, гьесул хоб бухъизе бегьула. Гьедин турараб хоб къачӀазецин хӀарамлъула. Ай, заниги гьабун, ва сверун гъожалги гьаризеха. Гьенив вугев чи туричӀого ватилилан ракӀалдеги ккун, бусурбабаца гьенив чи вукъичӀого тезе гурин хӀинкъун. АсхӀабзабазул яги валиясул, яги шагьидасул, яги гӀалимасул хобин абунани, гьеб бухъизе бегьуларо. Жаназа турун хадусал бугонаниги. Гьесул хобал къачӀазеги хӀарамлъуларо, гьезул хӀурмат цӀунила. Асарал нахъе хутӀизарун, баракатги тӀалаб гьабун, гьедин буго Бушрал калималда. ГӀамияв чиясул турун хадусала, лъугӀун хадусала хисизе вахъизе бегьулеб бугоха, гьанже гӀалимав, гӀабидав, гъодинал лъикӀал чагӀазул, асхӀабзабазул гӀадин хобал ругонаниги, кигӀан заман бананиги, хобги къачӀанила, гъолда сверун гӀаламаталги гьарилила, ва бакӀалдаса баракат щвезе букӀине. Гамида вукӀун вукъизе рес рекъечӀев хварав чиясе гьабулеб жоялъул хӀукму. Гамида чи хванани, гама ракъдалъиялдасан рикӀкӀад букӀиналъ, гьев вукъизе ресги рекъечӀонани, чуризеги чурун, мусруги бан, гьесдасан какги бан, цинги тӀалкъинги цӀалун, кӀиго хъарщиялда гьоркьовги лъун, ралъдалъе рехила. Ралъдал рагӀалде щвеялде хьулгун. БатӀалъи гьечӀо гьеб ралъдал рагӀалги ругел гӀадамал капурал ругонигицин, гьезда гъорлъ бусурманчи ватун гьес вукъизеги бегьулелъул гьев. ГамачӀги бухьун тӀинде виччанани, гьеб бегьулеб жо буго, Къалубияс абулеб буго гьеб суннаталгицин бугилан. Амма кӀиго хъарщиялда гьоркьов лъечӀого яги ганчӀидалъун бакӀлъизавичӀого гьев ралъдалъе рехизе бегьуларо, гьедин буго Шабранусиялда. Гама ракъдалъиялда гӀагардегӀан букӀун, вукъизе рес бугонани, ралъдал рагӀалдеги щун, ракъдалъиялда вукъизе живго тела, ралъдалъе рехичӀого. Гьаб заманаялда гамидасан воссун вертолеталъ ракьалде щвезавизе рес бугонани, гьанже гьев хварав чиха ралъдалъе рехизе бегьуларо. Гьединго гамитӀа моргалги лъезе букӀине рес бугелъулха. Гьедин бугонани, гьев чи ракьулъеги рехиларо, моргалдаги лъун, дове рагӀалде щвараб мехалъ вукъила. ЛъикӀ лъалев Аллагь вуго. والحمد لله رب العالمين.